sur la mort. On ne songe à la mort que dans son voisinage. Aussi pulcre est le camp de naître qui m'est cher, j'ai, pour m'en pénétrer, fait un pèlerinage. Et je pèse aujourd'hui ma tristesse d'hier. Je veux, à mon retour de cette sombre place, où semblait m'envahir la funèbre torpeur, je veux me recueillir et contempler en face la mort, la grande mort, sans défi, mais sans peur. Assiste ma pensée à cette poésie qui sacre de beauté ce qu'on a bien senti. Ta sévère caresse aux pleurs vrais s'associe, et tu sais que mon cœur ne t'a jamais menti. Si ton charme n'est point misérable leurre, ton art un jeu servile, un vain culte sans foi, ne m'abandonne pas précisément à l'heure où, pour ne pas sombrer, j'ai tant besoin de toi. Devant l'atroce énigme, ta raison succombe. Si la mienne fléchit, tu la relèveras. Fais-moi donc explorer l'infini d'outre-tombe sur ta grande poitrine entre tes puissants bras. Fais-taire l'envieux qui t'appelle frivole, toi qui dans l'inconnu fais crier des échos, et prête par l'accent, plus sûr que la parole, un sens révélateur au seul frisson des mots. Ne crains pas qu'au tombeau la mort te s'en offense. Ô poésie, ô toi, mon naturel secours, ma seconde berceuse au sortir de l'enfance, qui sera la dernière au dernier de mes jours.